Mitolon to romi'ami'ad, 祈祷每一天。Palipahaken no Tapang kako, 主使我喜乐。 Salikaka mapolong, 平安。Malacecay kita a milayap to sowal no Kawas. 姐妹弟兄，平安。我们一同领受上帝的话。 I Olic 30 a cefang, 11 a tosil, sowal sa, nano mararomay kako i, palipahaken iso kako a pasakero. Nano mica'edongay kako to sakararom a riko' i, helongen iso a pariko' kako to sakalipahak saan. 诗篇30篇11节说：你使我的悲哀变为舞蹈，你使我脱掉悲伤，披上喜乐。 Salikakaaw, mipatanektek i titaanan ko lipahak, ta kimer ko faloco' ita a misi'ayaw to masamaamaanay a demak no 'orip to romi'ami'ad. Ato pakalowid kita to pades ato rarom. Orasaka, paso'elin kita, yo masarocod ko faloco' ita a miti'er to Kawas i, palipahaken ningra kita. 喜乐能使我们坚强地面对日常生活中各样的遭遇，并且使我们胜过苦难和忧伤。 所以，我们坚信，当我们全心信靠主，上帝就使我们喜乐。Mitolon kita, 我们同心祷告。Tapangaw, o nga'ayay a sapaiyo ko nai tisowanan a lipahak a mipatanektek to 'orip ako. Orasaka, mipahemek ato mikansiya kako i tisowanan. Nawhani, pa'oripen iso kako paliyas nai kapadesan ato kararoman a demak. 主啊，从你而来的喜乐，如同良药，使我生命健壮。 所以我向你献上赞美与感恩，因为你拯救我脱离患难与忧伤。Pakayni i tadamaanay a ngangan no Tapang ci Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mapalemed no Kawas kiso. 愿上帝祝福你，平安。